Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha 'adaban. InsyaAllah anginnya kencang, hujannya juga deras, mobilnya kehujanan. Semoga hujannya cepat reda, teman-teman. Allahumma hawalaina wa la alaina. Allahumma ala al-akami wal jibali wal dharabi wa butunil awdiyati wa manabitish syajari. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Bismillahirrahmanirrahim.